delinquenti. Al terzo posto, i cinghiali palestrati. Dove sono? Bravi cinghiali! I cinghiali! Abbiamo Pippo, Alex 7, Pippo e Sant'Ignati. Bravi! Vai, Sant'Ignati! Bravi cinghiali! Al secondo posto, pensavo di vincere, ma il nick dice tutto. I Mad Life, con Rocco, Piolo e El Conquistador. Brave e belle, no, belle no. Brave! Brave!